Tunia hiche pumpi ikap diu hi kimo kap ahipon, May tarik 3 a patna Meitei ten gal a ahin bol uva, mona neilou, sopi u le nao, eiho nampi min jal a ana thi ho kum 1 lhinna, hiche pohnatna le amaho jabolna a Tengkonphai khomiten hiche hi tuni hi thi opna tabanga amaho jabolna hiche hi pumpi hi ngailut vetsahna a kahin kap diu ahin, chuteng le tuni hi eiho nampi a dinga hi Awakening Day, thil hung khahdohna, thil hin hetdohna ni ahi toh lhonin, inampi sunga jong thil jouse kihetto themna um henlang, nampi lamkai ho, Kuki Inpi ahin, ITLF ahin, chuteng le Zou langa lamkai ho jouse ahin, chuteng le CoTU ahin, ahilouleh unit branch a lamkai ho jouse hin Pathen mapui intin kilungset le kithokhom theina hung hi henlang, chuteng le nam sepai ho jouse jong Pathen phattheiboh henlang, nam volunteers ho jouse abonchaken Pathen phattheiboh intin, galjona Pathen eipeu intin, Kuki nampi sunga hin kingailutna le kilungsetna, chuteng le kilungkhatna, nang le kei ti umlouva eiho thakhat ihi soh kei uve ti ikigop khom nau Pathen ima, tuni Awakening Day ahi ni a pat hin eiho jouse jong, ima jouse kihetho them tah in Pathen in inampi hi eipui jang jing tauhen tin, chuteng le eiho jouse nampi jal a ana thi ho, hiche ho jouse ngailutna jal a, amaho thi pohnatna jal a, amaho lungmon theina thu, hiche pumpi hi kahin kap diu.